Bosolwati sebecwayise takhamuti nalabo labasemagunyeni kutsi lomonakalo lowendiwe lidamu lemayini yeJagersfontein ungahle ube nemtselela lomubi uma kufika kutemvelo. Loku kulandzela kudzabuka kwalelidamu ngeLisontfo lokwaholela ekutseni kumoshakale takhiwonchanti kanye netindlu kulendzawo. Elayinini sinentsatseli SABC Aphumelele Mdlalane lotinte kulendzawo. Aphumelele asikuvusele tindzabeni telwimi leSiswati la ku SABC 1 ungasidwebela sithombe sesimo kulendzawo kafushane nje. Ngibulise ndingatsho ndithi isimo asikho sihle kwaphela. Uminister uGwede Minister of Mineral Resources uzile ke apha ezothetha ne-stakeholders nabantu abo aba-affected. Sizokhumbula ke ukuba lomonakalo uwenze abantu more than 100 ukuba bangabi nandawo zokuhlala. Kulapho ke uMinister Gwede uye wacacisa kwacaca ukubana kufanele ukubana kubekho investigation ezawukwenzeka ukujonga ukuba ingaba na the mining company comply ngemithetho ebekiweyo in terms of the operations ezenzekayo napha emine. Utshilo ke nokubana they shouldn't downplay into okubana bathi bona as a slide okanye the santi ephumileyo from the mine but it's not hazardous in terms of human health. Kufanele ukubana kubekho investigation eyenzekayo. Siyayazi ke ukubana kwa mining company lena iyakhupha istatement ukubana bazawusupporta as the families affected nge-20 million rand asebeyibekele bucala. Siyazi ke ne-Free State government ukubana ingaphambili in terms of supporting abantu aba who are displaced. Abanye ke babekwe eBloemfontein apho government continue ukubapha impahla nokutya kwaye ke i-departments ezibalulekileyo ezinjenge-Home Affairs no-SASSA sebekhona ukubana bazokwazi ukuncedisana nabantu abalahlekelwe ngezimpepha zabo ezokufumana igranti kwaye neempepha zabo ezinjenge-ID. Ngomonakalo lonjani longalindzela takhamuti kulemvelo yaseJagersfontein? Umonakalo omkhulu kakhulu ndingatsho nokuba this has led ukubana kungabikho mbani in the area for at least one day. Kodwa ke umbane njengoba nithetha ngawe has been restored. Kodwa nabantu ke who are in farming industry bakhalazile kakhulu ngoba lose most of their livestock. And xa besithetha ke ne-environmental expert yalapha University of the Free State uProfessor Anthony Tuton uyawachaza ukubana ngabona abantu abazabe be-affected kakhulu ngulomba ngoba ke abasenakwazi ukubana bakwazi ukusebenzisa the very same land esiyaziyo ukuba isagcwele ngalamanzi avela pha edamini lasemine. Abanokwazi ukusebenzisa the land ukubana bakwazi ukucontinue in terms of planting nokubana ke i-livestock yabo ikwazi to graze on the land. So ndingatsho ke ukubana all hands are on deck nalapho sivile ke ngopresident ecacisa ukubana abo bantu aba-affected bonke bazawufumana izindlu ezintsha. Kodwa ke ngumbuzo ofanele ukuba uphendulwe ukubana ingaba izawuba ngeyiphi le ndawo abazayi-identifya ukubana ikwazi ukubuilda as houses given ukubana. Mdlalane, asibonge kakhulu isikhathi sakho mama.